Governu Japaun hamutuk ho Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta realiza mini espozisaun florikultura durante loron rua iha Timor Plaza, hodi promove no prezerva ai-funan nativu Timor nian, ne'ebé aprezenta husi grupu agrikultór 30. Ministru Agrikultura Marcos da Cruz hatete, mini espozisaun ne'e hanesan parte hodi prepara ba prosesu selesaun produtu florikultura no ortikultura, molok ba partisipa iha Green Exposition tinan 2027, ne'ebé sei hala'o iha Yokohama, Japaun. Expo, mini expo ortikultura no florikultura. Ida-ne'e ita halo durante loron rua, ohin to'o aban. Ne'e hanesan eventu preparasaun ida ba eventu boot ne'ebé sei halo iha Japaun tinan oin iha Yokohama. Tanba ita hetan konvite husi governu Japaun, hodi ita bele aprezenta mós ita-nia ortikultura iha ne'ebá. Iha ne'ebá sei iha expo ida bolu dehan Green Expo 2027, 2027, iha ne'ebá. Ne'ebé Timor-Leste mós sei partisipa expo ne'e. I governu Japaun mak sei ajuda, fasilita buat barak. Husi ita-nia parte ne'e maka ita presiza halo selesaun ba ita-nia produtus nativu sira. Liuliu ba ai-funan no ortikultura. Ne'ebé ida-ne'e parte ida husi prosesu ne'e, husi tinan loron rua ne'e, ita-nia tékniku sira sei estabelese kritériu, depois sira sei halo avaliasaun ba ai-funan sira-ne'e, depois sira sei haree dehan ida ne'ebé maka mais ou menus ita sei bele hadi'a di'ak liután, prepara di'ak liután atu lori ba iha tinan oin, iha fulan Marsu, se la sala. Iha fulan Marsu ne'e, iha tinan oin ne'e, sei komesa halo expo iha ne'ebá, iha Yokohama, hodi hatudu produtus husi nasaun barak, liuliu ita-nia parte ne'e ita sei lori ai-funan no produtu ortikultura sira. Ne'ebé iha ne'e ita haree barak liu maka ai-funan, mas ortikultura mós ita iha fatin, iha balu hatudu daudaun. Ne'ebé ohin ne'e ida ita halo expo, expo ki'ikoan, ne'e mak ita bolu dehan mini expo. Segundu, ne'e parte ida husi prosesu selesaun ba ita-nia ai-funan no ortikultura ne'e para aban-bainrua bele ita deside hodi lori ba iha Japaun iha tinan oin. Iha Japaun la hatete dehan grupu hira-hira, maibé orsida ne'e depende ba ita. Iha ne'ebá iha espasu ba ita ladún boot, maibé espasu ne'e para ita atu hatudu ita-nia rekursus ai-funan no mós ortikultura nian iha ne'ebá. I prosesu iha ne'ebá mós ita halo hela, hamutuk ho governu Japaun iha ne'ebá, halo preparasaun iha ne'ebá. Iha tinan ne'e mós ita sei bá iha ne'ebá, hodi haree preparasaun iha ne'ebá, oinsá, depois iha tinan oin ita sei partisipa, mas ida-ne'e parte ida husi prosesu ne'e, ne'ebé ita la dehan ema hira mak sei bá, ou ai-funan saida mak sei bá, ou ortikultura ne'e saida de'it, maibé ita iha ekipa ida, ekipa tékniku ida, ne'ebé ke sei bele halo prosesu ne'e, ne'ebé sira sei halo kritériu, depois sira sei halo selesaun. Grupu agrikultór sira rasik sente kontente ho mini expo ne'ebé realiza, tanba bele hasai koñesimentu ba komunidade kona-ba ai-funan nativu saida mak iha Timor-Leste. Uluk nanain ha'u agradese tebes, bainhira governu husi Timor-Leste hamutuk ho Ministériu Agrikultura, ne'ebé maka ohin loke fila fali feira ida-ne'e, oinsá atu kria fila fali oinsá maka ai-horis ne'ebé durante ita-nia bizavó sira tau hela ba iha rai ida-ne'e. Entaun, atu lakon ona. Katak ami kontente tebes. No agradese tebes ba governu atu kria fila fali para oinsá ai-horis ne'e bele kria fila fali ita-nia nasaun ne'e. Tanba ita haree agora nasaun Timor, ai-horis ne'e Timor nian atu lakon ona. Por ezemplu, hanesan ai-kasi sira. Ita haree hanesan komesa lakon ona. Ho ida-ne'e, ami hanesan haree ba povu Timor-Leste kontente tebes. Tanba ho dala ruma, ai-horis sira, no ai-funan sira sai husi rai-liur mak mai barak liu. Entaun ita-nian rasik ne'e laiha. Entaun ida-ne'e maka ami sente katak ami orgullu tebetebes. Tanba iha loron ida ohin, governu loke ona katak tenke kria fila fali ai-horis no ai-funan sira husi ita-nian Timor rasik. Iha ha'u-nia grupu lori mak hanesan, por ezemplu, ai-kasi sira, anggrek rai no anggrek ai-leten, kaburak iha oin rua hanesan mansat ne'ebá, ne'ebá ne'e ai-leten, no iha kaburak balu hanesan ne'e, ne'e iha rai nian, ida-ne'e maka grupu sira lori, no hanesan ai-funan ida-ne'e, ne'e mós Timor nian, no sultahan ida-ne'e merah putih, sira-ne'e mós ita-nian rasik. Ida ne'ebé mak ita durante ita-nia bizavó, inan-aman sira kuda hela, entaun ida labele halakon ida-ne'e ami grupu sira lori. Iha parte ida ita haree ba be, ita haree ba ita-nia kreatividade, no? Ita kreatividade ne'ebé dala barak liuhusi be, liuhusi ai-funan, liuhusi buat sira-ne'e kan bele kura ema, bele fó vantajen di'ak ba ema ne'ebé iha psikologi ne'ebé ladún ne'e, nia bele mai haree, nia bele haree ai-funan, nia bele mai ne'e, be sei bele kura nia laran, nia bele hafurak iha jardín, iha uma oin sira-ne'e kan, iha ho nia vantajen ne'ebé di'ak ba. Ya, benefísiu nian ne'e, ita iha, ita-nia be parseiru, ita-nia langganan sira barak kan, ne'ebé ita sira presiza ai-funan, ita presiza osan. Ne'ebé ita prepara, ne'ebé sira ita-nia langganan sira mai foti iha ita, ita baku presu ida hanesan ne'e, nah ita kompleta malu. Nia folin ami hahú husi 15 dólar até 200 dólar. Hanesan embaixadór boa vontade ba kultura, ambiente no rekursu bee. Haree katak programa ida-ne'e furak tebetebes, tanba ita iha Timor iha riku tebes ho ai-funan variedade oioin. Mas ai-funan sira-ne'e, liuliu ita ko'alia kona-ba ai-funan nativu, ne'e ligasaun ho floresta ita-nian nativu, no mós ita-nia konservasaun bee, ita-nia konservasaun rai. Tan ida-ne'e mak hanesan expo ida ohin fó hanoin ba ita, atu fanun ita fila fali atu prezerva ita-nia ambiente ho di'ak liután. I bainhira kuandu ita prezerva ita-nia ambiente, ita-nia floresta, i floresta sei fornese ai-funan nativu ne'ebé ke úniku ita-nian duni, ho kór oioin, ne'ebé mak ita bele promove ba oin. Além de promove iha ita-nia rain, iha Timor-Leste, no mós ita bele promove ba nasaun sira seluk. Tan ida-ne'e mak ko'alia ho Sua Exelénsia Ministru Agrikultura ohin, i hanoin ideia atu karik ita organiza festivál florikultura, para depois ho ida-ne'e ita bele antes ita lori ita-nia produtu ai-funan husi Timor ba rai seluk, primeiru ita iha ona halo selesaun di'ak ba ai-funan ne'ebé maka úniku duni Timor nian, atu ita bele ba aprezenta iha expo internasionál. Sin, ai-funan ne'e, primeiru ita haree husi nia estatístika, furak, ai-funan fó furak. Mas ai-funan rasik ne'e iha variedade oioin ne'ebé nia ema bele uza ai-funan hodi liga ba iha kulinária, ba te'in. I ai-funan ne'e rasik parte ida husi ai-moruk herbál. Ne'ebé kuandu se ita kuda ai-funan ho variedade oioin, ita mós bele promove ai-moruk herbál ne'ebé maka liga ho saúde ema nian. Ida-ne'e, no mós, hanesan ohin mensiona katak ai-funan mós parte além de hodi te'in, ba ai-moruk herbál, no mós konservasaun bee no rai rasik. I depois atu fó kria paizajen ne'ebé furak ba ita-nia rain. Sin, mensajen ba ita-nia timoroan hotu atu mai ita kuidadu ita-nia ai-funan nativu sira, tanba kuidadu ai-funan nativu tenke nia moris liuliu barak liu iha ai-laran. Tan ne'e mak se ita bele prezerva ita-nia ai-laran ne'ebé ho diversidade, ho ai-horis oioin, maka ita bele prezerva di'ak liután ita-nia ai-funan sira. Mai ita hamutuk atu promove ai-funan Timor nian. Obrigadu. Mini espozisaun florikultura ne'e la'ós de'it sai fatin ida atu hatudu beleza ai-funan Timor nian, maibé mós sai oportunidade ida atu hametin kooperasaun entre Timor-Leste no Japaun iha área agrikultura, konservasaun ambientál no promosaun kultura.